Haleluya. Martangi yang mahita ale amanamina di benua gijang disiruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion asa disegai akka ulau nisi bolisi saya padungo mahami marhite-hite tordim na badiai asa unang terpedem mata nami di bagasa dosa alai asa monang hami sahat roh di ujung jala asa merdame hami saleleng di tanoon pai masahat hami Tuhan nguluan na surasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Tapuji Tuhan ta sian bukede saraswal pulpitu ayat 3. Tangihon hauma patik nidebata ima patik paunopon dohot lapatanna patik paunopon unako mamunu dia do lapatan ni oddo iko dihabiari rohatta debata jalek kon horong rohatta di bana asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangolu ikor roha pangolu kodo rohatta dinasa na mangolu ido sahakna atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulaho patik nai ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulaho mahombar tu patik mi amin. Tapuji Tuhan ta sia bukwede onom 120 sada ayat sada 2 ya 2 rit mai ta jongjong. Oh
topoti madosatta dia rupa ni debata martangi yang mahita. Ale amanami na di Banugijang para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu kami jala hupotopoti kami dodosa nami dohot pangalosan nami nagodangi di jolom. Tatap kami marhiti-hiti asin roham jala sesa madosa nami salhubna ala ni pakokoknya anak kapolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosatta. Songono didokon hata ni Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalosion songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak moho tuau. Ay audo si pangolu ho. Hasangapom ma di debatane gijang. Amen. Udul mahamu. Tapi kema kor ama Nasaret.
Puji Tuhan atas ya Bukede 25 ayat sada. Lihita sedarion imana dienet sian pangukapon opat ayat walu sahatu sapulsada tajahama marsik kacoring pangukapon opat ayat sada ayat walu rodi sapulsada adong diganuk parngolu naupati onom habong-habong nabe namar mata nasida humaliang dohok di bagasan dang maradian nasida arian dohok bornge medok nabadia doh Tuhan debata si gonggom saluhukna naung adong kian si perngolui nanaing roh isi leon akka perngolui asangakon roh namabuya dohot amuladeo dan lahuk dunia bangsai namangurun roh jaloma manuk kap situa na 20 pati di jolo ni na hudul di habangsai di soba ma perngolu saleleng-leleng nai di piakom ma tupal nasida tu jolo ni habangsai huhuk madido ale Tuhan de batanami natama doho majaro hasangapon do amuliao do trapogo ai to kahoro saluda Nilongo rohando umbai menjadi akai jala rakopa.
ido yang usahana mertua do natumangi hon hatan dewata jalan opiopsa. Amin. Tapuji kor week 5.
Puji Tuhata, sia bukuede 500 wal persada, ayat 2 dotoru, di ayat tolu rik maita jongjong. Tidak koma hapor siautai, songon na hinatidak ko ni rumata sa hapor siaon, disadok portibion, rak mahita amadok. Au porsea, di dewa tadahova, ido ama pergugo na katibusa, natu mapalangit kohotano. Au porsea, di Yesus Kristus, anak dewa tadahova na sasadain, iman na jinuguan si Maria, nagabe-gabean sa todi porbadia adorak sukabubuhan. Ido Tuhata natumaon na berne di pangumon silatus nama te terpajang reibana di hau pinosina na tuat gubernur toru na mulak langolu di hari patoruhon na manaik di surgo lau hudul kesia mendebata dahuba amanai terhubung na terusani di simai mana pe mamulak sogo ketanoon manghumi halak na mangolu dohok na mate au porsea ditordi porbadia jala doksa da huria na badia huria atau pane alak kristen akka na badia dohok di asisani dosa Udul Mahamunah. Tabige mamuse korp wiksada.
KBG mamuse tikting kuria. Shalom. Horasma kita salubutna. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, selamat hari Minggu dan selamat beribadah bagi kita semua di tempat ini dan kepada saudara-saudari kita yang beribadah lewat media online dimanapun berada, dalam memuji, memuliakan dan mendengarkan firman Tuhan dari tempat ini. Dan kita juga bersyukur kepada Allah yang Maha Kuasa atas segala kebaikan dan pemeliharaannya dan berkatnya bagi hidup kita semuanya. Tuhan memberkati. Yang pertama, topik minggu disebut dengan Minggu Kantate. Maret de Mahamu di Jehovah, bernyanyilah bagi Tuhan. Yang kedua, ibadah di gereja. Ibadah di gereja kita tetap taat protokol kesehatan. B, jumlah jemaat yang hadir beribadah di gereja Minggu tanggal 8 Mei 2022 INA berjumlah 123 orang, AMA berjumlah 132 orang, total 255 orang. 3. Pembinaan dan pembekalan perhalado pelayanan penuh waktu Situa dan calon Situa HKBP Distrik 10 Indonesia bagian timur. Sesuai surat masuk HKBP Distrik 10 Indonesia bagian timur perihal pembinaan dan pembekalan perhalado yang akan dilaksanakan selama 2 hari dari tanggal 16 Mei 2022 jam 8 WIB. Selesai secara daring melalui media Zoom meeting yang dipimpin oleh Sekjen HKBP dengan maksud dan tujuan pembinaan dan pembekalan perhalado menjadi jalan memperlengkapi, membekali dan menyegarkan panggilan menjadi seorang pelayan di tengah-tengah gereja dan masyarakat. Maka diharapkan seluruh perhalado resort Papua Barat untuk menghadirinya. Kita doakan untuk keberlangsungan pelaksanaan kegiatan ini agar berjalan lancar dan dilaksanakan penuh sukacita. Nopofatan diakonia. Jemaat yang masih kondisi sakit dan perawatan serta pemulihan di rumah keluarga hingga saat ini, yaitu Nyonya Sibarani Boru Simajuntak Oppu Asido Boru. B. Jemaat yang masih kondisi sakit dan dalam perawatan dan dirujuk pengobatan ke Medan, yaitu keluarga Ian C. Hutapea Boru Nenggolan. C. Jemaat yang masih kondisi sakit dan dalam perawatan dan dirujuk pengobatan ke Medan, yaitu Nyonya J. Aritonang Boru Hutapea, Mama Gapin di Rumah Sakit Sele Besolu. Kita tetap berdoa bermohon kepada Tuhan kiranya Allah sumber hidup dan Maha Kuasa menyembuhkan saudara-saudari kita dari sakit penyakitnya. D. Pada hari Senin tanggal 16 Mei 2022 jam 18 WIB atau jam 6 sore, gereja akan melaksanakan kunjungan kepada jemaat yang baru sembuh dari sakit, yaitu 1. Wiwin Boru Napitupulu
alamat KPR Perumnas Harapan Indah. 2. Situa S. Sijabat Boru Tabunan, alamat SD YPK 5 Remu, depan SMA Agustinus. 5. Koinonia. A. Jemaat baru diberitahukan kepada semua jemaat bahwa hari ini kita menerima jemaat baru, yaitu keluarga Ian Christopher Hutapea, istri Lastri Boru Nenggolan, pindahan dari HKBP Godung Laguboti, alamat kilometer 12 masuk Wik 2, Situa Lingkungan STJ Tambunan, dan Situa Learning RH Siboya. B. Jemaat pindah Wik diberitahukan kepada semua jemaat bahwa hari ini jemaat keluarga Sihite Boru Hasibuan dan satu anak yang tadinya ruas Wik 3 sekarang telah menjadi Wik 1 karena telah berganti alamat atau rumahnya yang baru, yaitu Situa Lingkungan STD Silalahi, Situa D Boru Simbolon, Situa L Boru Silalahi, dan Situa Learning S Boru Pangaribuan. Napaonopon Marturia, ibadah keluarga atau pertanyaan Rabu tanggal 18 Mei 2022 jam 18 atau jam 6 sore di Wik 1 di keluarga I Manurung Boru Hutapea, kilometer 17 belakang perumahan perkebunan. Di Wik 2 keluarga Kasitorus Boru Situmorang, Jalan Makmon, perumahan Sakura Blok C nomor 11. Di Wik 3 di keluarga Situa Sinaga Inang Boru Siagian, di alamat Jalan Flamboyan 3 depan masjid. Di Wik 4 di keluarga J Pasaribu Boru Sihombing, alamat Jalan kilometer 10 masuk. Wik 5 di keluarga SD S. Sijabat Boru Tabunan, alamat SD YPK 5 depan SMA Agustinus. Pertanyaan seksi-seksi berjalan sesuai jadwal yang sudah ditentukan. Himbauan dan ajakan kepada semua jemaat HKBP Nasaret Sorong agar dapat menjaga kebersihan lingkungan gereja, agar membuang sampah atau air aqua, bungkus permen dan lain-lain ke tempat sampah yang sudah disediakan, dan dimohon untuk warta jemaat agar dibawa pulang dan untuk dipakai sebagai tata ibadah dalam pertangyangan Wik pada hari Rabu. Terima kasih atas perhatian dan kerjasamanya. Napapituhon Parartao mendukung program Huria 2022. Dalam mendukung program gereja tahun 2022, marilah kita sebagai jemaat senantiasa terlibat mewujudkan program-program dan kegiatan serta kebutuhan gereja melalui sumbangsi, pikiran, doa, serta persembahan kepada Tuhan seperti pelian bulanan, pengucapan syukur, hamolateon, dan lainnya untuk pekerjaan Tuhan melalui gereja demi kemuliaan nama Tuhan. Warta keuangan. Saldo akhir keuangan per tanggal 15 Mei 2022. Saldo Huria 75.402.098 rupiah.
Saldo pembangunan 141.038.410 rupiah. Saldo pusat 34.048.390 rupiah. Saldo sending 4.011.700 rupiah. Firman Tuhan menguatkan dan mengajarkan kita dari kitab Mazmur 4 ayat 6 berkata, persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Salam dan ucapan terima kasih disampaikan kepada semua yang telah memberikan persembahan, ucapan syukur dan lain kepada Tuhan. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Jika ada kesalahan pembacaan dan penulisan dalam warta jemaat, harap dikonfirmasi kepada majelis gereja. Tuhan memberkati setiap pelayanan gereja demi kemuliaannya. Horas demikian warta jemaat. Salam. Mari demahita sa bukwede nomor 110 itu hukma tapapungu pelian sada A sada B.
dameni debatana sumuru sian saru naroha ima nama aramuti ate-ate roh pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Horas mari kita diamu amanami nanami adorang so jahami dope hatani debata tumulo majo nidok selamat datang tuaka ruas timuria na oddo peng boirap do tita marminggu di gereja tol ima amata di Simanullah boru sinaga na tugas nasida di Papua Baraton dalam keluarga di Sibolga dalam maringanan nasida di Moyo di Jolo di gereja Eklesia Jongjong Mahamama. Mulia tema selamat datang mama. Suang-songonina keluarga El Panjaitan Boru Siburia Sian Klamon Jongjong Mama. Orasma selamat datang ma. Song-songonina diam ruas timurianami ruas timuriatta HKBP Nasaret na lelendang marminggu nadong bena marminggu. Selamat datang ma. Welcome to the Lord. Song-songonina ka amanami nanami na marsahid na lelendang marminggu aleng abuy sehat mo ay ngison pamuliate mari Tuhan. Jalalau sima di bagasatikyo tong dohono do mauliate tu wek sada wek 2 wek 5 ade namare deham alai siat sudi wek namare de adong do nase manuk tong marede nasu di weki marede wek sada marede nang inatai marede wek 2 marede natai marede wek 5 marede natai berarti milik semua wek mau mana na inat tapadita jadi milik semua wek jadi mau lihat ya ma las roha tu disi lam hehe ma paredeta songonido nang topik di minggu tadi marede mahamu tu Tuhan bernyanyilah bagi Tuhan alani hatani debata di bagasan mingguta imana tersurat di 2 Musa di 25 ayat 10 sia tolhasku ayat 20 sada songono mahudal ai bomot tu bagasan laut doho dan raja parau do taka huretana ro di persihudulna jala di pasuang Jehovah ma'aka ayat nilauti mangaliku binasida alai anggohala Israel mardalan dina mahiyang do nasida di tonga-tonga nilau dungi di tiop si Mariam boru panurirang iboto ni si Aaron odap sada di bagasa tanganna jala ruar sude akka buru-buru marudu-rudu mangiutto nibana masih tiop odap dabe jadi marede tari parma si Mariam tu nasida marede mahamu tu Jehovah ay marmulia sinutudo ibana hoda do parsihudulna diusopkon tu bagasan laut disima sahat dia muamanami inanami dung dibuat si Musa bangsa Israel harual siatan Mesir sada laut nabi nulusan di nasida imana ni dokna di bagasan Sarnario imalau terusan Suez ade terusan Suez alana holanido laut uzui na pasirakon antara Israel dohot Mesir
Jadi nani bola ni debata laut di ima laut terusan Suez mai. Ya. Isiani do halaki marda. Ausura masuk badan arkeolog tu dasar laut ni ahai do mai terusan Suez mungkin bakkeni Farao ke ngado kasi Raja Farao. Siani do mamulus nasida. Jala marhide perjalanan ini na dipalua debata bangsa Israel siat tanu Mesir dungnan ililian ini Raja Farao di bangsa ima balgani puaso ni debata balgani hagogoon ni debata dan adong malutik nanggo sada obuk ni bangsa Israeli nabi naik ni podang ni Raja Farao manang soldaduna Victor disiapkan debatado nasida dalam mati nasida dihukupi aik ni lauti ido ubanna dinamernida namaluai bangsa Israeli disima ditadda dibata natung macai gogodo hape puaso nang hagogo ni debatai ido beta marede nasida mamuji Tuhan marede nasida maka muladeho balgani puaso nang gogo ni debatai bangsa Israel memuji Tuhan oleh karena mereka menganggap bahwa Allah itu adalah pahlawan besar. Tidak ada lagi orang atau seseorang atau Tuhan yang lebih kuat daripada Allah Israel. Allah Israel. Jala itu natatanda nang saha ulunwai. Debatan isi Abraham, debatan isi Ishak, debatan isi Yakub, ima Israel. Jala itu natari pernak nuai di bagasan dihitan di Tikion. Manada waso nang hagogo ne debat akadia do naung tajalo hagogo do waso ne debat tadi pun buda ade waso nang hagogo ne debat na tajalo di bagas Tikion marhiti huriata ngajong-jong be parente weksada 2 do 5 namen daftar nakin we opat marende tu minggu depan kan puaso ni debatado ni suruh wakamata masuk ke punguan ina tu punguan nama dan adong naro abe dung jong parede di punguan di wek nai ngamarede be akka ina do amata nasodo masuk tu punguan puaso do tagugo ni debatado dada hita nama ngukap rohani debatai dinalaho di rohani jolmai dinalaho mangela-ela jolma mangedehon puji-pujian tu debat dan hita debatado nama ngukap roha nang pikiran jolmai mamuji debat ya di sialani idu mono ditiki marede hita dang ado nabui mangabati hita nalaho marede tidak ada satu orang pun yang mampu menghambat kita untuk bernyanyi. Sedangkan orang yang putus cinta pun bernyanyi. Ya. Itu benar adong edei kan? 1 kali, 2 kali, 3 kali. Kan na putus do iban. Nari. Na cip rohana di bayi. 4 kali janganlah coba-coba anak Medan bertindak. Kan begitu. Ya. Haruipe bui marende. Tangis pejolma marende do diberek kamu ma. Moding mana moding. Marende do inaktaika. Buasa tadi kudumu au baba. Inaro kan? Marende. Tangis pe ibana marende. Mekel pe imana marende. Manang nasongo dia pe di rohani jolmai marende. Berarti dang adong naboi mangabeti rohani jolmai
pikiran mitol mai lahu memuji debata odo natalu dihita ate memuji debata molo di paretong etok kon noai di bagas sadari tiga hari mahita mangedehon ede huriai setiap hari yang gosok ede pop ya unggudang ate mungkin sada do ede manang dakya ede hon ede bukan deo alai anggo ede pop jadi mang ede bahkan sampai cinta beda agama pe dia deo tiap hari gitu ya jadi nuai tapabalik na ikon unggodang do ita mang ede hon ede puji-pujian tu debata sian ede na dibayar na ditopa sian portini onma tapabalik dada holat na martangia ay tangiangi edde doi ya martangiang hita tu debata edde doi ya bahasa edde alana adong nada turun naik itu teh molo martangiang hita ditiki male Tuhan mau lihat tema di level si pangarap kan adong doi nada turun naik molo marsak kita di bayi dana kan martangiang doi tatu debatahu mardongan ilu buasa matu buah nakokon nasoboi mabailas rohak inna do kan adong do natu dua madok di sol-soli seorang darahna nada jali ede ya adong masyak kita nahya manang pun anak nasmuni dihalas somai anak itu nakal mari kita sukacitakan ya jangan disol-soli ya jangan disesali kelahiran tetapi mari kita syukuri di mana rasa syukurnya di suatu ketika kuasa Tuhan akan mengubah ya akan mengubah. Ini yang harus kita syukuri setiap hari. Bukan ada rasa penyesalan, mengapa hidup seperti ini? Mengapa Tuhan buat aku seperti ini? Tidak. Bukan itu yang harus kita lakukan Bapak Ibu. Di dalam hidup orang Kristen tidak ada rasa penyesalan, tetapi yang adalah rasa syukur dalam segala hal. Ya, rasa syukur. Walaupun anak kita nakal, kita syukuri dan kita doai supaya ada pertobatan bagi dia. Itu tugas kita sebagai orang Kristen, mengubah orang yang belum mengenal Tuhan menjadi percaya kepada Tuhan. Itu tugas kita, memperkenalkan Tuhan, memperkenalkan Kristus itu. Ya, Kristus adalah pahlawan bagi kita juga. Kristus adalah pahlawan. Dia mengorbankan dirinya untuk menjadikan kita menerima kelayakan keselamatan. Untuk itu mari kita bersyukur sudah mengenal Yesus walaupun kita tidak melihat. Mari kita bersyukur percaya kepada Yesus walaupun kita tidak bersama dengan Dia. Tetapi kuasa kasih-Nya tetap ada dalam kehidupan kita ini. Untuk itu Bapak Ibu, nang dihamu amanami enanami sudi. Dina porsiha ita dituhani sada nonalahu sinup bahonotah. Surgo hasonangan. Itu tahe di surgo hasonangani inganana dumenggani. Itu tahe iyo di parorsihan tuhitan waingon namanginan songon bangsa Israel nauzui 40 tahun liling na nasida bayak kamuma siat tanu Mesir mardalan tu wilayah ni Israel mamulus laut terusan Suezi nuai atas sonari dibolusi nasida 40 tahun liling nuai songonido hita madalani ngulwon lobi siya 40 tahun hita
madalani ari-ari ni luna, ari-ari ni ngulutka, marhite parsahito, marhite parkilo, marhite panggulmiton ningon, marhite hasna, tadalani dui, ima parporsihat si saunario. Nuai, dinatadalani i, bohado pamujiot tatu debat, ia dung malua hita siat parporsihat. Bohado pamuziota madong mauliatin hita tutuhani dung malua hita sian hapugoso. Bohado hita madong mauliatin tutuhani dung malua hita sian arsak dohot lomos niro. Onma naikon si paturiota. Ini yang harus kita buktikan Bapak Ibu. Ketika Tuhan telah menyelamatkan kita dari kesengsaraan dan penderitaan. Ubahnya puji hamuma jahlah, marin demah, bernyanyilah lagi. Jalan di bagasan di mana dong? Gok akka pasu-pasu. Debatama nama dongan kita. Amin. Martanya. Usobahami mahawali Tuhan di bagasan ulu namion. Didongani hodo hami saat lo di ujung di ulu nami. Ditatap hodo saluhut akapar hinaloan nami jaka parukilo jaka hapor suhon nang jaka persahito song-songoni nang jaka hasunan ditugu-tugu ho jala dipairing-iring ho dohan aliku dibuat ho dohami tuaka japalan alomahi asalam sar barita naudii papotohonon nami disandok liat di Portugal marhite huriam HKBP nunga dipatuduh hoko huasu nang habubuun mi dada pola di Nusantarao hajongjongan ni huriam HKBP pola dosahan tuliat Portugal laho majo lao mangela-ela akazol mai mangingon saluhut dengan basam alif. Disalani luas mahami marsadani roha. Lahu mamuji pasangapun warmu dabadi marhiti ede puji-pujian. Naharuar siat pamangan nami. Dada holan pamangan nami nama muji ho. Alai doho do pamatang nang koordinani mamuji ho. Disalani alit pasu-pasu ngolu ni ruas ni huriam nama mujuho napasana asalam gadda pasu-pasu jalon ya kasude ruas ni huriam marhide hai pasu marhide parmuluon na dumengga nang asat dapot na pinasita ni roha ngolu na marhasonangan di bagasan surgo hasonangani idu natinuju ni roha nang pikiran nami nang sandok parmuluan nami nang koordinat dada adong haporsuhon dada adong parukilot di si hasonangan sabingdo sonang rapoko di sialani alitu nunga ditodo jala dipilit hodo hami gabe sisian nalahu manurira di bagas nami nang diduru di bagas nami asa pakai mahami hobar tulomo do sakap ni rohami asalam gadahala nama nadaho gadahala nama mujiho pasu-pasu manang akarwas ni huriam na tongon di bagas aparsahito di tikyo na subuirap dohot hami imaina nami upungasido boru amanami iyan utabea song-song inang inanami makgawe boru utabea tongon di bagas aparsahito leon hama malum ni parsahito ni padau arsa padau lumon nilo luas mardomu jala markumu hami di bagas doromon
pasangapon war prabadi. Sok ni nangak karuas di huriam natongon di bagasan haipas. Nangak kada-dana. Nangak kabacar-bacar nang naposo bulu. Nangak kana madua kana toras. Pasu-pasu nang saluhut. Asa mangulu di bagasan pos ni roha nanidonganan ni tertib. Pasu-pasu manang ruas ni huriam na pasahat ko nakapilian. Pamatang daging ang tortina. Suang-suang ni nang arta na ni jalo ni nasida na siyang koi. Pasaton na tuhuriam malihan. Asa di bagasan ias ni roha manasida pasato ni. Mamuji pasangapong warna pribadian. On manang tangian pangiruan nani. Pupuji usabahan ni maho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Marede mahita la suhut papu pelian baduaon do sudah na pensiun hakabiti. Roha
yakon ma pilihan. Ali di bata amanami na di bono gijang. Odo haruruan ni saluhu silelehon nadinggan do nasau libasa na mulut. Upasat hami masian na nilon mi tu hami pilan nami tu ho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolo. Pasu mai jalaramoti asal parasyak kami pilenon. Pati bulo nara jommu di tonga ni huriam do di portidion. Buhay marohanami marhide-hide todin. Asalam tadahami gudang ni silenlon mi tuhami. Asalam kir-kir hami mandok mauliat tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di bono gijang sai pinarbadia maguar sai ro maharadun sai saus malo moneroham di bangkongon songona di bono gijang leon matuhami saderon hangoluan siapari sai sama dosa nami songo panesanami di dosa nidong menamar dosa Tuhan kunang hami togyo tu pangjunan palua mahami sian pangan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahu di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar homadamena tuton dim selamat hari Minggu madihita. Diamu amanami nanami nama buat mobil, kendaraan mobil ala udah non nanget-nanget mahamu masuk kan non membuat penumpang sian non unang adong benahudul di terasnya teras sebelah Hampirangon ala keluar siani nama ala nadang bui keluar sian ala kendaraan nunga ditutup